Burung kolibri, kecil, cepat, dan ajaib. Burung kolibri mungkin kecil, tapi jangan remehkan kemampuannya. Mereka adalah satu-satunya burung di dunia yang bisa terbang mundur. Sayapnya bisa bergetar hingga 80 kali per detik, membuatnya melayang seperti helikopter mini. Detak jantungnya bisa sampai 1.200 kali per menit saat aktif. Itulah kenapa mereka butuh makan hampir setiap 10 menit. Tapi uniknya, mereka juga bisa mati suri sementara di malam hari. Tubuhnya masuk ke kondisi istirahat ekstrem yang disebut torpor untuk menghemat energi. Kecil, anggun, tapi luar biasa. Kalau kamu suka fakta hewan keren seperti ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya.